E don set o. My people, Mama Rita Edochie don tackle Judy Austin. E don give am blue black. E don scatter am 101. Pete Edochie drama evil. E no be your father-in-law. My people, my people. My people, make I greet all of una according to una time, place and location. Na JC Queen be this. Matter wey dey for ground. I know say Mama Rita don buy this matter. She say she go see the head, everything wey dey happen for this matter concerning Judy Austin and Yul Edochie. Their social media display. Im don come outside talk something wey e draw my attention well well. My people, some of una go don see am, but we supposed to talk about this because Mama Rita make great points here wey we supposed to delve into. She don come outside talk am. I go drop am for make una read am una sef, but make we talk am as she talk am. Now she talk say, "Drama evil, Pete Edochie is not your father-in-law. So stop claiming and deceiving people because he did not approve of it." She now continued. She said, "Have you taken your time to find out what happened? They were living peacefully before a forbidden fruit was eaten by now drama king that was given by the drama devil. Happy Sunday from us." My people, una don hear wetin wey Mama Rita talk. Say Papa Pete Edochie no approve Judy Austin and Yul Edochie their matter. Mama Rita don come outside tell the whole public, the whole world say Pete Edochie never talk say yes, im agree. My people, una don see wetin dey happen. Make we talk this matter because we know say this one don take another U-turn entirely. Mama Rita dey defend our beautiful royal Queen May. She know very well say Judy Austin no take normal eye follow Yul Edochie, and she know say Yul Edochie, all that drama wey e dey display outside, na because of the devil wey Judy Austin put into it. Na him we dey talk inside my platform sef say kayamata wey Judy Austin don use. Ha, my people, e don just make this man to go blind. This one no be love, na lust. And Rita Edochie don confirm am. As she come talk say Yul Edochie, anything wey dey do with Judy Austin, Papa Pete no approve am, my people. Now my own be say, make una drop am down there in the comment section. If Mama Rita talk say Papa Pete no approve am, why Papa Pete dey come outside, dey give interview, dey hail Judy Austin? My people, please make una drop am down there because we supposed to talk into this matter. That is why many people come dey talk sef say they no understand why then Papa Pete accept DK if him no approve the pikin, and then why then Papa Pete accept to even act movie with Judy Austin. Na so dem come dey talk for comment section, my people, because netizens now, they don dey somehow. Dem dey feel say as Mama Rita dey talk say Pete no approve. My people, make una hear wetin dey happen well. As Mama Rita don drop this, talk say drama king and drama evil wey call Judy Austin and Yul Edochie come drag Judy Austin, tell am say Pete no accept, no approve. Now, according to my own information and research, ever since Mama Rita drop this one, somebody come talk say Papa Pete Edochie don beg Mama Rita. Una listen to wetin dey happen, my people. Papa Pete Edochie don cry Mama Rita, beg am say, as na she be one of the people wey netizens dey believe, dey trust, and also him know say Mama Rita dey support May Edochie. Him don go cry say, as Yul Edochie no dey get brand deals, as Yul Edochie things no dey waka well for am, make Mama Rita go debunk say him one day approve of that marriage. Una listen to wetin dey happen. Him cry to, na so dem talk o, na so I come hear o. Say Papa Pete don cry tell Mama Rita say please make him help am. Make netizens understand say he never approve for the marriage. He never approve for wetin wey Yul and Judy Austin dey do. Unto say he never accept Yul with Judy Austin together. The main matter wey dem talk say Papa Pete come dey beg Mama Rita because him come find out say even in his own terrain, his own angle and circle of friends don comot hand wey him dey. My people, the truth don dey come outside. The truth don dey come outside. Dem say Pete Edochie, him friends don comot hand. They don see am say he no fit, they no fit even respect am when he dey support bad thing. And they know say wetin wey Yul dey do with Judy Austin no be good thing. They know say Mama Rita come dey support May. Na im dem say Pete Edochie beg Mama Rita, tell am say, "Please help me out, because now na you be the only person wey you fit bring out credibility wey I dey." Na im Mama Rita come talk this one wey talk say Pete Edochie no support am. But although we don see in subsequent places wey Pete openly talk say DK na im grandchild, we don see where Pete Edochie even act movie with Judy Austin, even come dey praise am say she be the best director, everything. We don see am. So now they don talk am, according to wetin dem explain to me, give me o, say na Pete Edochie dey beg Mama Rita now say make him clean him name. That's why I say make una dey understand wetin dey happen, because when dem give me this, make una drop una comment down there. Mama Rita, she be the advocate of May, and we dey trust her, and we like how she dey defend May. But now Pete Edochie don cry beg am say make him clean him name, make him let the netizens know say him no dey good, he never accepted. Now people come dey ask themselves say, if you no accept, why you go extra miles? Why you implicate yourself so much? Why you come outside praise Judy Austin openly? Why you accepted pikin wey you know say no be your own grandchild? My people, water wey dey enter inside this matter dey too much. Everywhere dey hot. Mama Rita don come outside this Sunday, wan debunk say Pete Edochie no accept am, which we know say in at least inside, there was a time Pete Edochie said yes. So now, when Pete don dey change mouth, when Pete don dey say no, my people, make una drop am down for comment section o. Netizens don dey ask Mama Rita say, why then Pete Edochie do wetin wey him do? Why then Pete Edochie no come outside, come support May when the heat dey hot? Why he no come outside as a father and put a stop? He wait till now to beg and cry to Mama Rita, say make Rita Edochie come clean him name, make Rita Edochie come let netizens know say he no support Yul Edochie him son, because he don see say Yul Edochie don go astray. He don see say Yul Edochie, if he say A, Yul dey say Z, and now he don realize say Judy Austin kaya matter wey use for him son don too much. And even his circle of friends, Pete Edochie, they don abandon am. They don leave am behind because he is not a good example to any home right now. And Rita Edochie don come outside because of wetin? Because of say they know say na Rita dey really support May right from day one. She never change way, she never change lane. She straightly, openly supported May, and she is still doing it and fighting for May Edochie. That's why Pete Edochie come outside dey beg Rita. My Jesse Queen May Nation fam, make una talk this one. Make una drop am down there. Pete Edochie dey try to use Mama Rita to clear him name now. Pete Edochie know say him don fuck up and the thing don enter him eye because Judy Austin ma dey pepper am. Judy Austin ma dey show am shege. Una dey hear wetin dey happen, una dey see where the thing dey work on. My people, there is more to this. That's why I say water wey dey inside this thing too much. And Mama Rita, wey she get good mind, wey May dey, now we dey beg say make Pete Edochie no use am. Make Pete Edochie no try, because we know say the time when May needed Pete Edochie to come and do the needful, he was not there to be found. And if Mama Rita come outside, I don read am, when he talk say Pete no approve, e get as him be, because we all know say Pete Edochie come outside with pikin, talk say na him grandchild. He even hail Judy Austin as a producer, everything. We see the movie Godfather wey dem go advertise. So what does that mean? Water don scatter, yawa dey for ground, everywhere scatter, potopoto dey. My people, una don dey see wetin we dey see. This matter don dey take U-turn. This matter don dey, Judy Austin don dey scatter everywhere, because I tell una say native doctor tell am say anybody wey he see say e dey disturb am, make him comot am for inside. And na him Judy Austin dey do. And now Pete Edochie don dey feel say he has no other choice because he don hook for neck. Judy Austin don hook am for neck, and he don dey regret so many things. And na Mama Rita na the only person wey fit believe say if she come out talk, people go believe am because of how she has always been advocating for our beautiful royal Queen May. But my people, like I talk now, make una drop una own comment sef. Make una drop una own point of view. Me, I wan know wetin una think. This one wey Mama Rita talk say Pete no approve of am, make una drop am. Because wetin dem tell me be say Pete Edochie don go cry for Mama Rita, beg am. Even Mama Rita dem say at some point she no bin want, but you know now, family na family. Anyway, my Jesse Queen, I go dey draw my curtains. Na this one wey dem una analyze am. Please analyze it well down there. Say it. Una don see wetin wey she write, but you people should analyze this well well. Then, my people, make una do the needful. Make una join Hot Kongosa membership. If una like wetin una dey watch here, thank you so much, and I will be catching you guys in my next one. This is Jesse Queen.